Benim kameramanımı bırakın arkadaşım. O benim kameramanım diyorum size. Ya o benim kameramanım. Doh piştî mudaxaleya tîmên taybet a li hemberî meşa gel ya ji bo şermezarkirina êrişên li ser Sûra Amedê, rojnameger jî hatin derbkirin û binçavkirin. Polîsê mudaxaleyê meşê kir, bêyî li nasnameyên rojnamegeran jî binêre, nûçegihanê stajyer ê televîzyonê Kurdsatê Baran Ok jî binçav kirin. Benim kameramanımı bırakın arkadaşım. O benim kameramanım diyorum size. Ya o benim kameramanım. Arkadaşım, kameramanımı bırakın. Rojnameger Ferhat Mamedoğlu nerazîbûn nîşanî polîsan da û xwest sedema binçavkirina hempîşeyê xwe fêm bike, lê polîsan ew guhdar nekir û wesayîta zirxî ajotin ser wî. Kameramanım diyorum size. Kameramanınsa belli oldu, bırakın. Tamam, kameramanı niye götürüyorsunuz arkadaşım? Amiriniz yok mu sizin? Amiriniz yok mu? Kameramanımı bırakın. Kameraman, kameramanımı bırakın. Kameramanımı bırakın. O benim kameramanım. O benim kameramanım. O benim kameramanım. Dîmenên dema binçavkirina rojnamegeran ku ji hêla çapemeniya tê kişandin, ji hêla çapemeniya netewî ya Tirkiye nehate dîtin. Kameramanım diyorum size. Kameramanınsa belli oldu, bırakın. Tamam, kameramanı niye götürüyorsunuz arkadaşım? Amiriniz yok mu sizin? Amiriniz yok mu? Kameramanımı bırakın. Kameraman, kameramanımı bırakın. Kameramanımı bırakın. O benim kameramanım. O benim kameramanım. O benim kameramanım. O benim kameramanım diyorum size. Saldırı olduğunu hepiniz gördünüz. Ben Kürsat News'in temsilcisiyim. O benim kameramanım. Benimle beraber çalışıyor. Sizlerle beraber oradaydık. Müdahale oldu. Hepimiz bir yere dağıldık. Ne yazık ki kameramanımı gözaltına aldılar.